Tuaj los? Saib koj. Ub, ces koj nqa haiv zaub li haiv nqaij ko tuaj dab tsi na? Tau piv xij no tuaj ua koj niam tais. Ua, tsis muaj nyiaj yuav, yuav ib nta xwb. Es koj tuaj es tshav ntuj kub kub ces koj hnav lub tsho tiv nag los na. Tshav kub kub, tim tshav nyiaj tau tuaj puag tim tab laj xaub tuaj, tsis niam muaj tsis kwv thiaj hnav li tsho no. Ub, lub tsho ko es tsho tiv nag xwb sav. Ua, tus niam tais no khwv tiag tiag, tuaj puag tim tab laj xaub tuaj es nqa tau qhov nqaij, nqa tau es tau pem xij thiab nqa tau qhov nqaij no tuaj thiab pov zaub no tuaj pub rau kuv ua noj na has. Nyob li no xwb txom nyem kawg li os. Ua tsaug niam tais. Ua, yuav ib lub qhob noom tuaj thiab. Ua tsaug ntau. Ua, niam tais, koj twb tias koj yuav tau pem xij no tuaj kuv haus sav, es koj ho muab haus na. Yuav tuaj rau koj haus no. Niam tais no ua cas tuaj ib hnub tim tab laj xaub tuaj txog es, ces koj lub tsho ko sov sov. Kauv kauv no tuaj yuav npaws li os. Muab hle os, sov rau niam tais. Puas tas koj twb tias koj mas tau pem xij no tuaj kuv haus no, yog koj tuaj txog koj cia muab haus tas no. Txog moo thiab, kuv yuav mus tsev, kuv yuav mus khaws kij nyiab. Es twb hnov tias, puas tas kuv twb hnov tias nkaus li os, leej twg hu xov tooj koj tias kom nej tsij pais tom Khiam Khoom es mus khaws kaus poom tod, tsam tsaus ntuj los muab khaws tas no sav los. Mus kom ncav tod kom 5 moo no, tsam kuv cov mus mus tas kuv rov qab mus. Ces koj mus, hmo no nej mus khaws kaus poom tom Khiam Khoom los? Tsis muaj li os. Koj pais khaws kaus poom muag tas tag kis koj rov qab tuaj, koj rov qab tuaj saib kuv dua. Ces pais koj tuaj.